Hola seguidores de mi canal, en este video les quiero mostrar esta lavadora. Es una Samsung de capacidad 4.2. En el video voy a dejar en la descripción del video voy a dejar el modelo. Les quiero mostrar esa falla que hace. Eh, esta lavadora la calé ayer, ¿verdad? Con una carga, de hecho fueron 2 cobijas. Y terminó sin problema. Yo estaba aquí cerca, empezó a hacer spin y todo y terminó sin problema. Eh, pero a veces 2 cobijas es una carga más balanceada que una sola. Ahorita la tengo con una sola cobija chiquita y está batallando, ¿verdad? No ha comenzado a hacer spin y ya va en el minuto 6, ¿verdad? Se supone que cuando mucho en el minuto 8 ya debería de estar acelerando, ¿verdad? No así deteniéndose como lo está haciendo. Entonces, ya hice la prueba esto, ya vi que en esto hay alguna eh, deficiencia en el sistema, ¿verdad? Para alcanzar la velocidad de este. Y sí la va a alcanzar, ¿verdad? Es probable que se regrese un poco en el tiempo y la vaya a alcanzar, pero no se supone que deba de ser así una lavadora que apenas tiene 3 años de uso, ¿verdad? Algo, algo anda mal. Es probable que un resorte se haya dañado. Entonces, de todas maneras, lo voy a calar ahorita con una cobija. Le voy a echar otra cobijita y a ver qué hace con 2 cobijas, a ver cómo funciona el spin. Vamos a ver. Como pueden ver ahí la tengo en el modo texteo, ¿verdad? Nada más la tengo ahí para echarle un poco de agua rápido. A ver si está llenando rápido. Y ahorita la voy a poner a hacer spin. Ahorita ven la continuación en el video. Ya la puse a hacer spin, pero ojo con esto, mi raza. No deben de ponerla a hacer spin en el modo de texteo, ¿eh? Ya la puse aquí en el modo normal. Por si la ponen a hacer modo de texteo, comienza rápido sin hacerle sensing al nivel del agua y nada de eso. Entonces esa tina va a hacer va a chicotear. Cuidado con eso, ¿eh? La tienen que detener y en el modo normal ponerle spin. Ahorita vamos a ver ahorita que empiece a hacer spin. Ok. Como pueden ver, parece ser que con 2 cobijas funciona mejor que con una, ¿verdad? Sin ninguna dilación, ya está haciendo el spin. Ahora la voy a detener. Todavía no ha exprimido el agua, apenas iba empezando. La voy a detener solamente para que miren. Se regresa al 10. Esas cobijas todavía están húmedas y miren, casi sin ningún problema con 2 cobijas termina mejor que con una. Pero yo estimo que sí hay algo mal en esa. De cualquier manera, si la tina estuviera quebrada, no hubiera terminado así, ¿eh? Otra manera que hay para ver que la tina no esté quebrada, primero que nada, se le pone a hacer spin sin ropa, ¿verdad? Y es probable que sí vaya a hacer el spin sin ninguna dilación, sin ropa, pero lo que ustedes deben de ver es ese, ¿cómo se dice en español? Gap. Eh, ese espacio, el espacio que hay entre una tina y otra, ¿verdad? Me refiero entre la tina de metal y la tina de plástico. Si ese espacio varía, esto que hace así, ¿verdad? Si lo miran ahí, siempre va a haber una pequeña variación, pero nunca debe de ser más de 1/8 de pulgada, ¿verdad? Si hace ya como 3/8, está dudosa. Si hace 4, señal que está quebrada la tina. Pero ahorita les voy a mostrar con la tina abierta, ¿verdad? Cómo pueden probar que ninguno, porque ya ven que tiene 3 brazos, lo que se le llama spider en inglés, ¿verdad? Donde va el eje, ¿verdad? Del centro, donde va el shaft. Agarrado se le llama spider a esos 3 brazos, ¿verdad? Araña, creo que le han de decir en español. Miran el ruido. Ven, en la otra anterior lo había hecho bien sin hacer ese ruido. Ya había comenzado a hacerlo bien. Entonces ahorita ya hizo el ruido. Hay algo ahí. Ahorita vamos a ver qué es lo que está causando eso. Lo dudo que sea tina quebrada, pero ahorita la voy a detener y vamos a ver si truenan los brazos como que está quebrada. ¿Está haciéndolo otra vez? Ok.
No hay problema, eso son las piedras sueltas. Tiene piedras de la tina sueltas. Eso es lo que está haciendo que suene así. Ahorita se las vamos a apretar y continuamos con el video, ¿eh? Miren, ahorita voy a quitar solamente el anillo para ver si de por aquí puedo apretar las piedras, lo cual lo dudo. La mayoría son medias estorbosas. La mayoría de modelos traen una piedra que no me va a permitir apretarla por aquí. Pero de una vez quiero que miren esto. Esta tina con las dos manos, ¿verdad? Una mano aquí, la otra aquí. Ustedes hacen esto, ¿verdad? Detienen la parte de abajo con sus dedos pulgares y con los demás jalan aquí. Incluso con una mano debería de oírse, ¿eh? No lo oigo que truene. Lo voy a hacer con una sola mano. Chut, este carajo se oye un poquito, ¿eh? Se oye un poquito que truena. A ver, vamos a ver este. También lo oigo un poquito, a ver. Ok, no. Parece que es un ruido normal. No puede ser que los tres brazos estén quebrados. Déjenme lo hago con a dos manos, ¿eh? Permítanme. Sí, de hecho, eh, dos, a dos bracitos le oigo un pequeño tronido, pero lo tengo nada más como en un 80% de seguridad que no está quebrado. Ah, tiene ruido por las piedras que andan sueltas aquí abajo. Eso es definitivamente, pero la tina lo dudo que esté quebrada, porque aunque hayan usado jabón de polvo, el cual se veía muy poquitos rastros, pareciera ser que en esa familia solamente una de las personas tenía ese gusto por el jabón de polvo, aunque sepan que es malo, pero como que los demás miembros de la familia no lo usaban. Como que sí usaban el jabón líquido que se debe de usar, aunque usaban mucho también, pero no, eso no le afecta. El jabón de polvo es el que sí. Esta lavadora es muy nueva como para que esté quebrada la tina. Como quiera que sea, en 2 años, no llega ni a 3 años, no creo que la hayan quebrado todavía. Entonces vamos a apretar las piedras a ver cómo funciona, ¿eh? Permítanme. Miren esto, ¿eh? A ver si lo alcanzan a apreciar. No creo que sea muy fácil, pero ahí se alcanza a ver lo suelto que está el tornillo. Tiene, no sé, casi está por caerse, ¿verdad? Y vemos por acá, a ver, sí, también. Miren, incluso si lo muevo con la mano, creo que se va. Oigan, ¿la oyen la piedra? Está casi por caerse. Poquito le faltó para estar colgando esta piedra, ¿verdad? Por eso a veces termina y a veces no termina. Vamos a apretarle y a ver si nada más es eso. Ok, como pueden ver, este tornillo de la derecha sí lo pude alcanzar de aquí. Vamos a ver si tenemos suerte con los otros dos también, ¿eh? Y ahorita revisamos la de arriba igual. Ok, parece que sí se van a alcanzar a hacer todos de aquí mismo. Ahorita les voy a enseñar, miren, esta herramienta. Por eso es que yo la compré por un año, casi no la usé. Y después de un tiempo me di cuenta que es muy eficiente, ¿verdad? Este tipo de dados que se le llama pass-through, ¿verdad? A la matraca se le llama así, porque ocupan muy poquito espacio, ¿verdad? Y la ventaja de esta es que la extensión que traen, este, sirve para todos los dados, entonces con una sola extensión es como si trajeran muchos dados de esos de los ditch socket, ¿verdad? De los que sirven para, se fue para abajo, pero aquí lo alcanzo a agarrar, de los que sirven para, como para sacar bujías de carro y todo eso, ¿verdad? Estos son muy eficientes. Listo, ya quedaron los tres apretados. Ahora le vamos a poner el sello perdón, el aro, ¿verdad? El aro resorte. En inglés se llama O-ring, ¿verdad? Seal O-ring se le llama esto que va alrededor. Vamos a ponerle, ahorita la vamos a calar para que miren.
Rápidamente les voy a explicar cómo se pone este sello. No tengo quien me detenga la cámara, pero vamos a ver esto. Miren, esto lo puede hacer una sola persona, no necesitan de nadie más. Simplemente empiezan de aquí de abajo, ¿verdad? Se empieza de aquí para acá y donde llegas ya donde tú ya no lo puedes meter, detienes con tu rodilla, ¿verdad? Con tu rodilla detienes la parte de abajo del resorte allí, como pueden ver ahí, y luego ya con esta mano lo vamos a hacer así, ¿eh? No lo voy a poder hacer con una sola mano, pero es así como se hace, ¿verdad? Porque tengo que ayudarme con mi otra mano para seguir deteniendo esto. Ok, ya está ya listo, ¿verdad? Es bien fácil, ayudándose con la rodilla. Pero miro yo una pequeña deformación aquí que casi estoy seguro que esto me va a provocar un goteo de agua. Es que esta vidrio estaba sucio y deforman un poco el seal. Es probable que vuelva a la normalidad después de que ya se limpió el vidrio y todo, que lo vuelva a sellar, pero es probable que no, ¿verdad? A veces ya esa deformidad va a hacer que siga goteando, por eso tiene un poco de señas de agua. Vamos a ver cómo reacciona, o vamos a echarle ropa, las cobijas. Que las cobijas todavía están escurriendo agua. Incluso dejaron mojado aquí arriba la lavadora donde las recargué. Ahorita vamos a ver de que empiece a exprimir. ¿Verdad? Como les digo, yo tengo muchos años trabajando en esto y al puro escucharla y eso, ¿verdad? Yo más o menos sé lo que tiene. Hay otra falla que también a veces cuando está haciendo spin se oye un pequeño ruidito y le pones atención y es allá atrás. Es como una Y de plástico que va asegurada con un tornillo a la tina. Ese Y es para separar los cables que van entre del sensor de temperatura del termistor ahí pegado a la tina y los que van al motor. Cuando ese Y se quebra, queda colgando así un ruidazo, pero también eso afecta, ¿verdad? Cuando ya se quebró, lo más probable es que haya que revisar las conexiones de los cables entre el motor y el inversor, ¿verdad? O del termistor, pero casi siempre los que se dañan son los que van al motor, los que van al Hall sensor, de hecho. Son los que primero se van a quebrar. Entonces, cuando ya hay ese ruido, es bien probable que vaya a haber que parcharle cables, ¿verdad? Habría que revisarlos con la función de continuidad del multímetro. Como pueden ver, ¿verdad? Está ahorita haciendo spin. Todavía no comienza la velocidad en la que a veces hacen ruido o se regresa, pero ya está acelerando, ¿verdad? Vamos a ver la diferencia del ruido que hacía cómo va a ser ahorita ya. A ver si ya termina sin ningún problema, ¿eh? Y que tampoco no se regrese. Me parece que ya no se regresó. ¿Ven? En el minuto 9, como les digo, es donde ya empieza. ¿Escuchan? Esa velocidad se detuvo un poco. Vamos a ver si es normal, ¿eh? Como les digo, 2 cobijas todavía no es una carga balanceada, pero no hizo demasiado ruido. Creo que todavía es normal. Creo que esa vibración la detectó el Hall sensor, ¿verdad? Como en el consumo de corriente, pero casi lo dudo que en esta vez se vaya a detener, ¿verdad? Si se detiene, entonces habría que checar los amortiguadores más que nada. No creo que sean valeros porque cuando da el spin sola sin carga, lo hace perfectamente. Y tampoco creo que la tina esté quebrada, ¿eh? No me suena como que la tina esté dañada. Le veo yo el espacio alrededor de la tina, los veo parejos. La verdad lo dudo. Como les digo, pienso que en esta vez sí va a continuar el spin. Parece ser que ya la libró. Ya la libró, ya no se va a detener. Las conozco como la palma de mi mano, ¿verdad? Reparo todas las marcas y todo, pero soy experto en Samsung. Yo sé que ya no se va a detener. Entonces eso se considera, no la considero al 100%, pero está normal para el tiempo que tiene, ¿verdad? Casi 3 años. Es normal que se detenga una vez y vuelva. Con tal que el tiempo no regrese, ¿verdad? De estar ya como en 5 o 6 y se vuelva al minuto 12, ¿verdad? Normalmente esto va a ser normal, especialmente que no lo haga cada vez. Si lo hace cada 10 lavadas,
se considera normal que una carga desbalanceada trate de volverla a regular, pero no lo tiene que hacer como una vez sí y una vez no. No, eso ya es algo que está mal, ¿verdad? Como pueden ver, ya terminó el ciclo, ¿verdad? Yo casi estoy seguro que esta lavadora está, ¿verdad? Como satisfactoria. Creo que al cliente le va a gustar que ya esté trabajando, que ya no esté haciendo ese ruidajo, ¿verdad? Creo que es todo. Déjenme ver si hay algo que agregar. Solamente voy a pasar el video y tal vez ya lo finalice. Como les digo, aquí la lavadora, si ya está al máximo, ¿verdad? Como ven, sin ningún problema continuó, ¿verdad? Como podemos ver, primero podemos inmediatamente descartar que no son valeros, porque cuando la tina va así de rápido, ¿verdad? No se oye un ruido, no son valeros. Y ahorita, como vemos, también pues la tina no está quebrada, ¿verdad? Eso varía, pero varían las dos juntas. Yo puedo ver el fondo de la otra tina, que cuando se mueven, ¿verdad? Así, ambas lo están haciendo, no es como que una de y otra no. En eso se deduce, ¿verdad? Que la tina no está quebrada. Es bien probable que voy a tener que cambiar el sello, yo creo que sí. Mira, voy a detener el video para probarla con agua otra vez. Ok, ya tengo la lavadora otra vez en el modo texteo, ¿verdad? La vamos a encender y vamos a ponerla que eche un poco de agua y rápidamente aquí vamos a ver, ¿verdad? Ahorita en ahí se vio ya, miren, inmediatamente esto quiere decir que esa pequeña deformación en el sello le está afectando, ¿verdad? Claramente se mira un poco de agua atravesar por aquí. Entonces rápido podemos deducir que esto no va a ser satisfactorio, no va a estar con un tapete ahí colectando el agua, ¿verdad? Afortunadamente siempre tengo aquí, ¿verdad?, candidatos para ponerle. Ese es uno, y otro que tengo aquí lavando en el bote con cloro, ¿verdad? Ese se le echaron como 2 litros de cloro, ¿verdad? Casi se le echan como cada mes 2 litros. Y para mantenerlo activo, ya cuando ya está demasiado sucio se tira completo. Y pero ese es el otro sello que es candidato para eso, ¿verdad? Podemos ver todavía no lo limpio perfectamente, pero aquí donde esta es la figura que tiene el otro, ¿verdad? El otro se le mira un poquito así como una S, se le mira algo así, ¿verdad? Como engarruñadillo, poquito de afuera y poquito hacia adentro. Esa malformación le afecta, pero este es un sello que no creo que vaya a tirar, pero el que está en la cubeta también está muy bueno. Eso es todo por hoy, no quiero alargar demasiado el video. Espero que les haya gustado y que en algo les sirva las experiencias que les comparto. Y si les gustan los videos, me dejan un like. Nos vemos en el siguiente video. Que tengan bonito fin de semana y que Dios los bendiga.